Galborjwng School tei Tulsipati rwngnokni yagulo haino hai tei kwrwngsa rwngnogo kotor patimung nukjagwi phaijaokha. TTAADC haphang bai naikoljak rwngnok rogo haphangni sep sap kaham khe rwjakya, jai khlaijakya, naikoljakya rwng swrwngnairok. Obo haino mangpili kasai phaijaokha. Obo hai mangpili nukjagwi phaikha tei koksilchamung nukjagwi phaikha. Patimung Longtrai Valley, Dolai, Tripura, Birasimal, Khumtoya IS habar nokni bising khopjak Jamesora BC ni TTAADC haphang bai naikoljak Bazar Kwtal HB rwngnogo. Achomsa khorok 10 rwng swrwngnai jwkrok bokhorok mihimjagwi Duma Sera sakham nogo kwlai phaikha. Sawi mankha rwng phwrwngnai Nokul Tripura no deputation no hormani yagulo o rwngnogo jai khe naikoljakliya, twi duljakliya, mid day meal machaya, breakfast machaya rwng swrwngnairok. Obo haino koksilchamung tini June talni 29 salmari cha salo hwnkhe khoroksa phan se rwng swrwngnairok phai sokpaliya rwngnogo. Obo haino koktwmao sawi mankha rwngnokni in-charge Mosumi Chakmano rwng swrwngnairokni buma buphasong kokduk bai kwrwngna naimani wairo wai phone khlaikha, phiyaba phone romjakliya hwnwi obo haino khuk khengkha rwng swrwngnairokni buma bupha tei lukurok. Actually, o jagao ano borok sahormani hwnkha hwnkhe sat jona chwrai. Borok bongni teacher transfer thangkha hinwi borok saimankha. Tini school o phaikha borok, hwnkhe phungni bo mai bo chajakya phaikha na. Hwnkhe o teacher je borokno mid day meal ni daityo rikai phaikha. Bo tini school o attend se kwrwi. Hwnkhe abo a koktun chwng mankha. Hwnkhe koktun manmani pore chwng khoj khobor nai naikha, actually borokno mid day meal tini borok machaya. Abo khe ghotona sotto. Hwnkhe mid day meal machaya hwnkha hwnkhe borok to bongni agini je master a jaga tongnai, bo bai belai kheno borok pora swrwnglai thani, bo phwrwngthani belai kheno kaham hinwi no chwngbo khwnao. Hwnkhe bo thangmani borok belai kheno bwkha khadujakha, hwnkhe kaplaikha, kaplaite kaplaite borok bohogo mai bo kwrwi ba kisa senseless hai wng thangkha. Hwnkhe tabuk hospital o tubumani yagulo hwnkhe borokno treatment khaima pore khe borok tabuk susto kheno bongno chwng nogo phirok ri rohorkha. Tei kothoma bising khnai manmani chwng o jaga o khorok bwrwi je teacher rok je tongmani khoroksa bodoli thangkha tini. O jani bisingo bo tei bad baki je tongnai rok khoroksa phano phaiya, abo bwswk jotoi kubui? Abo kubui. Chwng media rokno o kok sanani kuno osubida kwrwi chini. Chwng khoj khobor nai naikha. Bongni time tongmani 8 o'clock ni simi 1 o'clock jora duty. Kintu tini Nokul Tripura je transfer nai, bo to a school o tai thangliya, transfer wngkha hwnkhe. Bo sombar rogo bo kwtal bini je habanok bo a jaga thangwi bo join khainai. Kintu bad baki je teacher tongnai rok, borok tini kaisa phano time mote borok sogwiliya, abo chini thani koktwma phaikha, abo chwng khoj khobor nai naikha, abo ghotona sotto, bongni against o oboisoi chwng chini Khumtoya inspector IS bai chwng salaijak, bongni against o chwng oboisoi chwng legal action nanai, legal action bagwi bo tini sarigono bong thani notice bo yaphari rijagano bong. Bo school abo? Abo khe Bazar Kwtal SB school. Bazar. O jaga in charge sabo tongmani? A jaga in charge hwnkhe Mosumi Chakma hwnwi kaisa teacher, bo in charge tongmani. In charge bo tini khe soso sokpaiya. Even guardian rok phone khaikha, omtwi hai condition wng tongkha, bo phone bo receive khailiya, abo chini thani borok bo complain khaipaikha. Chwng khoj khobor nai naimani abo ghotona sottono, bo kunu response rwliya amtwi hai jorao. Aboni bagwi bini against o se kwrak podokhep nahanai. Nwng kaisa barja manja IS office ni chairman hisabwi abono tamo yapri rok sejaknai, bwswk jora twi yapri senani uansuknai nang? Chwng bongno to puila chwng bongno notice to rwnai. Nokni borok bongni notice ni jobab tamo rw abo chwng nasingnai, salsa salnwi nasingnai. Aboni yagulo borokno chwng strict, borok jodi amtwi haino bongni mentality tongkha khe chwng bongno tei kubuni jaga phano chwng bongno kaham kaisa SM ni under o khe borok jate duty no phaki di maya amtwi hai jaga phano chwng bongno set up khaina bagwi chwng uansuk ma uansuk. Mani hwnkhe chini school ni master masa transfer khai rikha, bini bumung khe Nukul Tripura. Hwnkhe chini school o master tongo char jona, hwnkhe kaisa phano thangnai kwrwi. Hwnkhe bo to transfer wngkhe bo phaikha, bo phaikha hwnkhe no cherai rok je kaplaijak, kamang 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 khe tei kaisa chini wngkho tongo computer master tongo, bo saichung kunu khainai khaiya, kunu pala manliya, kapjak hwnkhe tangwi kap. Chwng thanglaikha guardian no kasawi thangma se fit wngjak manwi o. Jotono kwlaijak eko 10-12 jona hai phaijak. 11 jona na, 11 jona kwlai fit wngjak. Hwnkhe borokno twi naharwi o school ganani nokni twi naharwi lukha, lukha, lukha. Luti luti ang tamo khainai khai kunu pala manliya. Sobno call khainai, sobno call khaiya, hai number kwrwi. Abar in charge no call khaikha. Phone se receive khaiya. Erpore thangwi soikha songkolo 10ta somoyo. Thangwi soiwi ang swngkha naidi cherok tamo ting thangkha. Nokto oro char jona master tongo. Ko kaisa se transfer wngphano. Tai dui jona to tongna nangnai bole do. Kaisa se phaiya phano. Tai kwnwi to tongna nangnai. Tangwi kwrwi wng tini oro hwnwi. Ang tamo se kai school time koita bo ni swngkha ang. School time to bongni school time 8ta o. School time koita hinwi swngma se ang saimaya. Songkolal. IS no thang swngwi di sao. Hwnkhe ang IS no da, IS da lekha. Ehe, direct thangjak 10ta somoyo bo. Chwng call khaite, khaite, khaite. IS bai call khaijak khana 10ta somoi thang soikha bo. Sogwi se nongni school time koita o hinwi swngma se bo sa. Ang tamo se. Tabuk koita baji, tak 10ta baji nang aro table bukhurwi chirikhok phaijak. Abo se IS bai se thang sai dino. Hwnkhe jodi ani bwsarok tini oro thwi tong khe, kebo master, master kwrwi. Aro guardian bo sogwiya. Guardian bai lama hachal hwnkhe oro ani bwsa kwlai thwi tong khe sabo jomodari wngnai. Sabo o khunir bodol khun rinai. Bo school abo? Bazar Katal SB school. Norok to o jaga phai nuk phaikha, wngkha o jaga IS Habanokni kaisa chairman hinwi chongjak, bo tam nongno kok tam kok kwchar kha? Bo sakha ano thandi wngkha hospital o twlangnani bebsa khaikha de. Hwnkhe ano oro bo rang puisa bo kwrwi, ang gari bo kwrwi, guardian bo last o je phaibai ang bai khe twlangnai sir hinwi ang sir no sahorkha. Bo IS ni under o tongmani? Mo Dumasora IS. Mane borok no tabuk o je master rok no je tini phaiya rok no, borok kunu suti rok najak bo tong, borok kunu Suti najak kwrwi. Tabuk phaiya ta borok? Phaso phaiya. Mane tini salsa da borok phaiya? Tini salsa phaiya ya, borok kunu somoyo phaio, kunu somoyo phaiya. Omtwi hai mang se school o. Hwnkhe je nukul hwnkhe bo regular bo school khaio. Bo class ni student rok tini amtwi hai? Tini je class 1 ni hoite nungjak. Class 1 ni hoite class 8 porjonto wngjak. Tar mane o bongni master transfer thana no borok. Hwnkhe a somoyo jodi kaisa phano bujoknai tongkhai, master to transfer thango thikno, chwngbo abo manio. Twnwi thangnai, khwna teibo masa phainai. Aphuru jodi kaisa khoroksa thangwi bono bujok, bo master tamo chwng nong sir tong bwle taisa. Nini sir kaisa thangba, nini sir teibo tongo hinwi sakhai, cherok tini omtwi da wngkhamung. Tai kisa le santo nangkhamung.